Indaksa rorambaaniko na·songna mesokatna merangba. Ripengrang ga·supile da·o cha·enga. Ia. Cha ringa pri man·a My Home Indian gipa. My Home gipa cultural ine·ba. Fish curry hai. New Delhi. Biapde New Delhi-o. Gurujiba ga·supile cha·enga. Ia, misti. Ia My Home Indian gipa cultural ong·a, ino an·ching North East gimikni donga, India gimikni. Iano matchot aro matchotgija indiba cha·gipa cha·enga. Cha·a ringa pri. Hello. Oi. Mai mai bijakko man·a buning? Ia, wakrangko man·a, ia. Wak, pen, laisakrangko man·a. Ia, misti. Ia, ani ripengrang cha·enga. Misti, nemki, chole bhature, mi, habi jabi gimikkon man·a, pen, wak pen. Aia, maiba dosa man·a, idli man·a, na·kam chutney-ona kingking man·a. My Home India culture ong·a, an·ching North East gimikni, India gimikni. Cha·a ringaba free, kali token-kosan nangaia. Cha·jok tiksiangade. Cha·anikon biming mingsokjajok. Ei, uanoni. Cha·ani on·giparara inona kingking. Ia, inona kingking. Cha·ani on·enga. Gimik dakgipan rajma habi jabi donga. Chole bhature-oni kingking. Mistiba ia chia toa bilongen. Rongdok cha·jok ong·ade. Mistiba dal·a, dal·a. Dakpile toa mistiba. Ia wakkora maiming ritama? Tos ong·a. Tos ong·a. Fry. Wak reng. Cha·jaha. Iao, ben cha·oba. Oka ok dakpaia. Mai mai dongaming cha·anirang mingatini? Ari mingan mesokjajok. Chole bhature. Aro? Dal. Aro? Mirong. Aro? Mi. Aro? Aro ruti donga. Aro ini kode. Minu rutina kingking man·a konba. Ruti donga. Wak pen donga. Maya? Mai mai cha·aniko man·achim angjong? Angare cha·ani na·kam chutney man·janigimin cha·an cha·jajok. Ia batai. Cha·an cha·sok angjajok. Biming man·jajok cha·anirangkon. Biapde New Delhi ne? Janpath-o. Indira Gandhi maiba dake aganachim. Heart and Center ma mai dake aganachim. Ia Guruji ga·sugipa okai cha·ahana. Chingni sir okai cha·jokna bede. Ia na·donaba bon·kujaha. Benko ra·dai cha·enga. Mai maiko man·a mingatinini cha·anirangko? Ino, ia. Banana chutney, Manipurirangni tariako man·a. Manipurirangni? Ua, ia ge·sa aro ia ge·sa dosa. Ia, ia, nameni be. Iaba. Ia, wak pen. Wak pen ra·bajok. Ia buningmang da·onaba bon·kuja. Iarangba mi cha·kuenga, bon·kujaenga. Ia madamba mi cha·enga. Ia buning saksa. Ia buning saksaba bon·kuja da. Sini cha·engjok, token ge·gittamrangnichi cha·engakon. Plate brirang gapengakon. Ia ben man·ani giminsa. Oh, cha·pilenga. Ha? performance. Give a huge round of applause for these musicians and singers. Please give a huge round of applause. Da·o manderang mi cha·tokenga, mesokatna bang·jaenga program. Iarang ok dal·e dal·e wak pen cha·e re·batokengjok. Mi cha·aha ma na·song? Mi cha·aha. Acha. Wak pen cha·jok, acha, pen cha·jok, dubok pen cha·jok. Acha. Aro last-o masu cha·jok. Ha? Are da·osa cha·enga. De, cha·bo, cha·bo, guruji. Ticket man·ja. Iano be·en man·achimba, guruji? Man·ja. Iano be·en man·achim? Be·en cha·jawaha. Oh, de, de. Man·jawa. De, de. Manderang mi cha·emung ok ramtokengjok da·o. Mi cha·tokjokma na·song? Mi cha·ama, guruji? Mi cha·aha. Acha, de. Mi cha·jok. Acha.